Unboxing. Unboxing is pandel ya. Gimana lu baru lagi unboxing? Ukurannya non pinggangnya 80-an. Apa ya nih? Mana tuh tapi kamu masih warnanya enggak. Saingan sih kayak apa? Kalau kita kasih ngapain? Ya, ini ya. Cara bagus banget kita coba ya. Kita makan nih, ya guys, ini mana ya? Makan ya. Ya. Penting. Kita Bismillah, mau apa enggak? Kita coba ya. Cili. Coba pakai. Gas bagus ya. Pas mau. Bisa dibuka, dibokno. Yes, anak kecil men. Sini dipakai oh. Ding ding ding. Enak ding ding. Bismillah mod, bismillah mod. Ini salah. Wow, salah. Asem. Ya Allah muat, ya Allah muat, ya amin. Cakep boya. Anak kucing meong. Makanya Duduk kan pas kucing meong. nah karo go penting ke wetengan bang lahiran. Ya. Untung nang burine kolor nuwun.